Zonê ma Dimilkî de kay wayîs hîrê ra ma ve xêr sima rê. Nafa mi wast ke ez sima rê jû sanika kalikê ho Mursayê Selîman qesî kerî. Namê sanike Çêna Pasay. Nika rozê dewa Ana Pasay de di haval benê. Rozê vanê ke ma şîme cayê suke, şîme karê gurê, şîme qezenc. Anê turikan ho kenê pirê non, erzenê ra be hermê ho, kunê ra be rae sonê Sorlêla. Nika sonê sonê xeylê rae ke sonê qefilînê benê vêsan. Aza cayê kaleka rae de nîseno ro, turikan ho kenê ya, nonê ho ci ra vezenê. Welî vano ke bira Alî vano, ravêr nonê to bome. Nika zerrê Alî pak o, lazeko de rind o. Vano bira Welî, beno serê mi ser. Nonê ho vezeno, Welî de barê keno, pîya wenê, ho kenê mird, vezenê ra, kunê ra be rae onca sonê. Nika sonê sonê, xeylê rae sonê, verason beno, onca qefilîyê, bîyê vêsan, aza cayê kaleka rae de nîseno ro onca, Welî turiçê ho keno ya, non ci ra vezeno. Ama baxu weno, Alî de barê nêkeno. Alî vano ke bira Welî, mi nonê ho to de barê kerd, ez çi vêsan o, to çi mi de barê ke. Welî vano ke bira Alî vano, e ma hêna xeylê raa ma esta. Ez nika nonê ho to de barê kerî, nonê mi çi qeydîno, ez vêsan manon. Alî vano ke Heq belaya ho bi to dir vano, to senê havalê de xirabin a. Ez ça to dima bir rae ra vêsanîye ra bimirî. Ez ta ra peyser cêron ra son dewe. Vezenê ra, Welî kuno ra be rae hetê suke ser de sono, Alî çi cêreno ra sono dewe. Nika sono xeylê rae ke sono, nde lêl kuno, beno tarî, aza cayê mixareyê beno. Vano ez ser na mixare de ho rê arişî, Sorlêla gira gira sono. Ezelê mi çin o. Sono tabî mixare de ho rê cayê vîneno, uza kosê de ho erzeno herd, arişîno ra, arişîno ra. Reyna vano ke çêverê mixareyî de gimigimê êna. Hesê birrî vawo pirr ra hên be çêf ra kuno zerrî. Êno sono o kosê bin de çi ho erzeno herd uza. A, reyna nêvano ke î dima nafa çi lûyê vawo pirr ra kuna zerrî, hên be çêf ra. A çi sona o kosê bin de lewê hesê birrî de ho erzena herd. Pers kena, vana bira Hesen, halê to, çêfê to çitur o? O çi vano ke wakil vano, a çêna pasay bîya ve nêwes, merdene de wa vanê. Kes hasarê mal gawu nêvindeno binê dewe de. Ez son ho rê her ra jü di teno an na cêr derê de ho rê çermê kon, ho rê pîzê ho kon mird. Ên ta na mixare ho de çi lê altunan ho sero merdin ra. Maê mi ça halê mi çêfê mi rind bo. Nafa çi vano, wakil, halê çêfê to seno? A çi vana ke bira Hesen, seke to nêvana, çêna pasay bîya ve nêwes, merdene de wa. Kes hasarê kergu nêvindeno. Ez her ra son, axur ra di-hîrê tenê kergu vezon, an ho rê na cêr çermê kon, won, pîzê ho kon mird. Ên ta na mixare de ho rê germ germ merdin ra. Maê mi ça halê mi çêf mi rind nêbo. Hama vana bira Hesen, keşî rê mevaze vana mavênê ma de bimano. Ez dermanê a çêna pasay zanon. Eke bîyarê a zexêrê çermê kerê, ha verê çêverê dîno de. Çermê daye çi berê çêna pasay rê dirê. Çêna pasay desinde bena wes sona. Alî çi nayîno a kose ra gos dano. Butun hêşîno pê. Sorlêla nî benê tever sonê, Alî çi nayîno dima vejîno sono dewe. Sono ke milet butun top bîyo, pasay xebere da, têde amê verê çêverê pasay de kote ra ve têdima. Alî sono kuno mavên, pers keno, vano çik o, se bîyo êta? Vanê ke bira Alî, pasay xebere da, vato ke kam ke çêna mi keno wes, dermanê çêna mi vîneno. Ez çêna xo hem yî de zoznon, hem çi mal milçê mi esto, butun yî de barê kon. Eke hên vano, qesêkerdena ke mixare de hes be, hesê birr be lûyî ra qesê kerdo, a yena çimanê Alî ver. Ma vano ê mi, toayê mi çin o ke ez vînd kerî, ez feqîrê do, feqîrê de Heqî yo, na dîna wo vano. Ê çi sêr lûyê pasay ala, ala se beno. O çi hên nîya kuno be ortê milet, sono verê pasay, pasa pers keno, vano namê to çik o? Vano namê mi Feqîr Alî yo. Ê ma vano vaze vano, to çêna mi çutir kena wes, dermanê to çik o? Vano pasayê, na zexêra ke verê çêverê sima de vano, naye bîyamê çermê keme, çermê naye çêna to ra dîmê, Çêna to bena wes sona. Dermanê min o. Seke nîya vano, axa heresan keno, pasa heredîno, vajino, zirçino, vano biyarê nî pêvizirê, vano desinde vilê na Alî piro dê. Seke hên vano Alî bervino. Minete keno, vano pasayêm, pasayêm, to be Heq pêxamber owe kena, meke. Bîya naye çermê ke mi pira dîmê, çermê naye çêna to ra dîmê, hora ke çêna to wes nêbîsa, to onca vilê mi pey de piro de, ez nawo îta niremo. Seke hên vano, pasa vano beno. Anê çermê kenê, çermê daye benê danê çêna pasay ra. Di-hîrê roj mavên ra verona nîyadanê ke çêna pasay bîya wes û war şîya. Pasa ano veyvê fîno ra de, çêna xo dano be Alî, uza ra tepîya mal milçê xo butun Alî de bar keno, Alî beno lord sono. Di-hîrê havalu cêno sono o maxare de verdano hese birîyo lüyü dima lêya altunu ci vezeno cêno ano. Rind beno lord sono. Reyna nîyadano ke Wel hawo bovera yeno. Pers keno vano çik o, sey bi, veyvê kamî yo no? No se hayleme xo rê koto? Ci rê vanê ke no veyve veyvê Alî yo, pasay çêna xo da ci, butun mal milçê xo, varyantê xo butun tey barê kerdo, Alî rind bîyo lord şîyo. Eke nîya vanê, vawo pir ra Welî sono lewê Alî. Vano bira Alî, Heq kena mi rê vazê, ma hande havalîyî kerdê pîya. To se kerd ke nîya hande rêyo to bîya lord, nîya bîya wayîrê malê milçî, pasayî çi çêna xo dê to? Ê vano, bira Welî vano, to rê raştîye vajî vano, çik ama mi ser de se vano, a bovera î mixare de ame mi ser de. Seke nîya vano, Wel vaydino, vawo pir ra sono, sono mixare. Sono vano ala na mixare de çik esto vano, meraq keno. Vano ê çi seyr vano zey Alî vano, lord bî vano, wayîrê mal û milç bî. Sono aza zerê mixare de fetilîno nat sono dot, reyna dano ke çêverê mixare de hese birî, hem be heresan ra zirçayîs ra çêver de kuno zerê. Ara nêdano ke î dima nava ci lüye kuna zerê, zirçayîs ra, kazayîs ra. Vano çik o se bîyo, çik o se bîyo. Bira Hesen vano ke wakil vano, nuzo kam vano, a çêna pasay kerda wes, derman ci rê dîyo. Nika her kes hasarê mal gawunê ho vindeno, ez besenêkon sêrî towayê biyarî ho rê borî, ez na vêsanîye ra merdene do. Seke hên vano lüye çi vana. Qe pers meke bira Hesen. Raşt tu vana, nuzo kam şîyo gerrê ma kerdo, xebere da, çêna pasay bîya wes. Ez çi besenêkon sêrî kergu mergu biyarî ho rê tawayê borî. Ez çi na vêsanîye ra merdene do. To vana kam gerrê ma kerdo, kam eşîyo pê? Na qesîkerdena ma, na dermano ke mi dî hora mi zanitêne. Xerza mi ra kes nizanitêne. Yan to şa vat? Vano nê, nê wakil, ez ça sêrî vajî, ez towa bom o. Ala vano to boyê rind oncena, wakil lüye rê vano. Ala rê na dorm mormu de say ke ala nibo nibo kes mes ma gos dero, sêro pasayî rê vazero. A zerê mixare de na sono dot say ke nêdanê ke Wel hawa dot kose de. A Wel pê zênê cênê anê hese birr be lüye ra çermî kenê, ho rê Wel wenê, Wel sono beno be boka hese birrî û lüye, Alî çi beno lord, sono reseno miradê ho, çêfê ho keno. Xatirê sima na deqa.